Akunda Kuja Malawi. Anapenda kwenda Malawi. Abandi bakozi mana ni baringa. Wengine watumishi wa Mungu wako hapa. None umuntu avoma ivyushaka cyangwa avoma ivyashaka. Bana cyangwa ndeke. Banda. Ari abasa kubivunja. Kuna watafunja. Ndashobora kuza kuvoma amavuta kanaka kumutama kanaka nga. Ariko na ndege afise uje mugabo yaraguze indege bimworohera. Cyangwa kuvoma ikinga kandi amina makinga nishachoka. It's only wisdom. No ubwenge bwo. It's only simple, very simple. Biroroshe kandi bikoroha cyane. And the big problem nigena so na manuse shitse naho katunyandikira. Nafika hapo na nyandikira. I connect. Ni wifi. Ni singa. Na wifi ifise zone ugiye kure nifata. Na wifi iko na zone ukikuwa mbali haika. Ubonyeneza ko mu ndege narishe, ubonyeneza ko mu kwiconnecta nagiye kwemera kwiga no kwiconnecta nemera gutanga ikiguzi ukasha wiconnecta n'umuntu. I connect. Utati unachiconnecte ni wifi ni sans fil ni satellite. Umeelewa vile nasema? Simple. Biroroshe. La connexion est réelle. Connexion réelle. Amen. Amena. Nimewasikiliza. Nimewasirikisha au nimewafundisha? Muriko muraruhira ubusa mu muryango w'iwanyu ufise umuntu yaramvye mu rugo gwiwe niwe mwansi wawe. Wa wundi amaze kugira divorce 30 niwe mugenzi wawe ikurikira ni yawe. None amavuta si connection. Mafuta si connection. Si ni connection. Mu muryango iwanyu hari umuntu abana biwe bose barangije amashuri waciye umugira umwansi ngo aratwigambako kubera ko abana biwe bize reka twigumanire wagize ubucuti n'umuntu abana biwe bose mu wicenda batwara imbanyi uwa aracafise imyaka 9 tegura amalenje n'amapampex niyagera mu wicenda kuko ni connection. Now I give you secrets. Ndaguha ibanga. That's what you call connection. Icho nicho bita connection. Ari abantu ibintu biko birakunda nicho bita kure kuna watu vitu vinawezekana. Aho agejeje reka ni connect mbandanirize. Hata nijiconnecte niendeleze hapo. Iyo ni Imana yabishizeho kugira ngo wagume inyifato yo guca bugufi. Ni Mungu aliviwekeza ili pabaki kujishusha. Bino bitangaza binyicaya mu maboko iyo nari kuronga kajyo ko guca bugufi nari kwita kamana igihe kimwe. Hii miujiza napita ku mikono kama singejishushaga ningejitaga kama Mungu wakati. Mbona na Imana mwijoro ariko bwira mimi naonaga na Mungu mbinguni kasa nimemaliza. Ariko kajyo ko guca bugufi. Nafasi ya kujishusha. Ko kuja mwindi shengero. Ya kwenda mwingine kanisa. Inebe sikuzura kavuga imuka. Viti vinajao na kwambia ukimuka unahama. Ofisi yawe itigera yicara ko umuntu ntigiye udahari utashoboye kuronga kajyo ko kwimugwa gucyo uza gutangura kwita kamana kubera intebe wicara ko mwishengero. Yereka umuntu aca bugufi ndakwereka umuntu azoshikukure. Nyereka umugararije. Yonesha kujishusha nikoresha matafika gato. Ndakwereka umuguru w'abana niwe. Sizona niwe. Sitoshindwa. Suko ntazogwanywa ariko intambara zanje zagwanye mu basogokuru bakera. Je ndiko ndaginyishuza.